Indirimbo wiririmbanye uri wenyene. Ya zirari YouTube zirari. Yego nzike ya mugabo turavye. Ya. Umva nico kibazo nabajije kuri iki. Ya. Bon. Usanga cyane kwanza featuring nakora kwanza na Obelix. Na 90th Man na Alvin Smith. Yeah. Alvin Smith ndibaza vuba kandi bakunzi ba Burundi Flex TV mwiriwe mwaramutse vena umereye kuri micro ni Rinka Karume ko musanzwe mubizi inyuma ya kamera ni Lionel Gift twa dufise umutumiye twasanze aricaye ariko araciringa n'abajama biwe bien sûr hamara dukunda radio ikiganiro akora umwe mu ba artiste bo mu Burundi usanzwe twuzi ku ndimbo yiwe mbe ndayitegute bagize ngo ishwishwi zuzinzagije ego reka twibwire hama tubwiye icyo asanzwe akora kugira ngo mushobore kumenya umutumiye dufise karibu cyane Revost. Yeah, thanks. Yego mashaka kutubwira akazina mukaramutse abakunzi ba Burundi Flex TV. Yo, it's your boy Revost nigga right here, man. Yeah, ndabaramukije muri hose ndibaza ni bon. Yeah. Ma Revost diga ku mazina yiwe ya vrai yitwa gute? Mazina nje kuri yitwa Oscar Gahunde. Yeah. Ntushobora kutubwira hamasanzwe ukora iki? Umuziki urimba muri kategori ya R&B hip hop atakuzi bashoboye kumenya hip hop. Amakoze kuzi. Yeah, thanks son. Hamurabere. Asante sana. None amafilme. Nishobora kuyakura gati kubona. Wesh inoza ni bo mbonye. Ego hama Revost n'umusisi nje kuganiriza ku ndimbo ngo ndishamaze gusura ko tumaze ku igihe kinini tutakubona bien sûr muri game tutumba makuru yawe mugabo musishoye kuza kubaza ku ndimbo zawe zishika nka zitandatu waririmbye aho umwe tusanga yitwa ngo weekend mood icondi kandi tukabona zose ari nka zibiri zonyene uririmba uri wenyene kweko ukunda kugira ama featuring none ushobora kwirimbana muri hip hop yawe kweko igihe cyo twandi usanga Revost niga featuring zana naka biva kuki bon jewe nko par exemple haje mu gusa featuring barahari mugabo niko kunsanga ni mwumvikana ugasanga nyene ivyo musavye nashoye kubikora tu vois donc mugabo arama featuring maze gukora mugabo nubu zirari mugabo ni imbara zisora ko je gusa ico nakoze navuga na staff yanje twavuganye byose ko ni bon abo tugeze c'est staff kila kitu ni bon ndashima Imana tu vois donc vyose ivyo neguzo gukora kwa staff yanje yose donc indimbo zirari mugabo ni barashaka kuzisora indirimbo wiririmbanye uri wenyene. Ya zirari YouTube zirari. Yego nzike ya mugabo turavye. Ya. Umva nico kibazo nabajije kuri iki. Ya. Bon. Usanga cyane kwanza featuring nakora kwanza na Obelix. Na 90th Man na Alvin Smith. Yeah. Alvin Smith ndibaza vuba kandi bo ibiri imbere ni byinshi gose. Yeah, because to ego hama dutatevye ka bitanguye kwindimbo wise weekend mode niki cha conspire gute weekend mode nabige bintu wavuzemwo like weekend witegeza kuza bivuge no ndavuze ibintu by'ingidi umva yeshwe nijo tegeza kujamo bon naravye ko kunsanga muragenda YouTube murabe ni weekend mode Revost nigga fait jena ni kugira mbe inspire ko ndirimbo koko kunyusa ngene mugenda club n'abajama ko ngene kuracine ndirimbo z'abandi cavuga why na jena ushobora gukora nyine akantu k'ubwenge nyene tu ufatiye ku vyuko risohotse urabona ingidi urazikora ko byo byose bon ivyo namsubate ngo nivyo namamwo yesuzo no ya basi ibintu gasohoka weekend buddawe itegeza kubigizwe n'ivyo bintu bon je bukonze ko gusohoka nje nigake ndibaza kuboneka urabizi cyo kubigorana ya nje unigake kurasohokera musatu biracaye gusohoka n'abaca nyene chilling tu tiba
donc nibaje sana kwa kusanga usohoka n'abajama kwa usohoka nyene ukavuga mbo reka nanje murabasaka kubwe nyene kushaka gushanya nyene abajene ko uraza abajene bo bunye nivyo bikundira tu mbese nagenda kubaza ishusho cyari cyo mwanca ariko koze ariko DJ ucungishwa no kundi kuntu c'est la même chose oh non reka tuvuge ko ya ishusho ni bizu ishusho ni bizu ya bizu aro amakategori atatu y'amabizu haro bizu ende kuitama yandi amahoro twa ni gagu nsamu muri aba friends bo nindi ya central nindi nyene yendi nini rero ya irenze ndakese yene bitayeshi iyi feelings zata umaze kuzikora nka kangahe izo feelings sishobora guharura bro okay just nigera mbesha fm je ntunavugisha kuri ko gusa tu right now ça fait quoi fm bye ndake bana nka mezanga cyangwa imisi ngahe hapana mezi bro imisi amasaha oya ndibaza rero ni nk'imyaka 2 yakubesha ariko for real hewe nimba ari umushoreka arakuraba reka gutuma nturinde ubesha sivyo biyashirika bisanzwe oya gohama icondi ndabona warimbanye na 19 ego ko atari no byagenze gute byarakoreye ku muronka bo era niko kunyene bamwe bavuga tu nyene ibikorwa birivugira tivo biruvugira je na 19 tuvati ngo tora abacama wapi tuye niko kunyene sanga umuraperi mugenzi wanje kandi ni umuraperi umurundi tivo donc Nantif navuga yuko wewe urazi uko yaragiye hanze sasa rero ico giye na ndi home nyene tu uko iyo ndirimbo y'icondi yari yamaze guhera nayo kore kwa DJ4 yari yamaze guhera sasa rero ndi muri chambre nyene tu sinzi ngene ndirimbo ya Nantif nyene ko je nakumenta sana ku ndirimbo nyene nyene ama trap ikitigo ndi muri chambre nyene sinzi ngene naciye ni indirimbo ya Nantif cyaje mvuga wayo nshaka kondera umujama cyane murondera umushanse meza turahuza narambwira naso tuzokora kuko wewe yambwiye kwanza wewe nzi featuring na mye ndibaza na abandi urumva yakoranye nabo kandi nayo ndimbo ofisi maze kugira ama views menshi gose ego hama kuri ivyo muri shinukana mbega shinuka ni iki Revost we amatitre y'indimbo yawe mengo ni ibintu we shinuka navyo ni biki bisigura iki ku batumva ikirundi canke abajene wetu tutazi ibintu mu gisagara shinuka byo bisigura iki bon shinuka iyo ndirimbo shinuka bon en fait iyi ndirimbo kwanza naririmbiye kwanza abajema banje tibo ko kunusanga niko murapona abajema basanga ariho bakomera n'abatakwemera kandi mupo hamwe tivo just ivyo ndavyagiye biramba ku donc shinuka donc konje n'abafise jonje babiri muri 10 Revost oshowe sana bagiye bakumena n'abandi nyene tivo takumbwiye kuvuga ati ngo ujya mujama wapi ndakino wapi ya tivo asero cinde ndetero shinuka donc yacuvuga shin donc c'est kwita ngo shinuka office rap yanje numva aciye gusangira donc ishinuka nyene gushinuka nyene kumva ikintu nyene ukumva nyene ebana kiragushinuye nyene kiragushituye ya nyuma donc niyo ke ni restore nyene yazakubaye n'abajamura acara abajamura po jewe njengene meze jewe njana n'utuzumva kumwe je niko nabaye from kandi muzamfise bagenzi baki ya just baba ya cyane ko naba none ugombye kuba umugenzi wawe nawe bimusabiye ugombye kuba umugenzi wawe bimusabiye oya mbo ubugenzi sivote ngo barabyisabira biraza nyene ko nyine ego hama Revost turabona yuko indimbo ya weekend mood ari yo heruka gusohora niyo genre iri récent niyo iheruka kandi nawe twatubona ko wayisohoye l'année passée nko muri mars mai ya none ko hari umwanya munini eske twitege ikindi kintu warabivuyemwo warabihagaritse habaye ikigira ushoye ku umwanya munini hari kalme nk'iyose mbo mbusufati ngo nabivuye muka kunusanga umuntu nyene yafatiriwe n'ibindi bintu sanga niba bikeneye ko ufatanye n'ikindi donc amazi kwanza kupa kidogo meze kwanza bike kugira nyene umuntu nyene akore fresh atekanye niyo mpamvu mbega Revost hambavu yo kwirimba nibihe bindakora mu buzima busanzwe
kugira twumva ibintu bifatira rega turakumbuye kukumva abafana baba bakeneye kumva ibintu bishasha rero maze nk'aya mezi yose presque inane kwanza kwamwe kugira ukwire ataco bumva eske wowe wabwira gute wari barakubaza cyangwa urafite ubundi buzima inyuma kandi kazukora bituma ufatirwa nko nyene tunyene kwa kusanyene ndumujene urazi je me sens je ni informatique donc Mathieu abonetse nyene ushobora urumva ntushobora kwifatanya n'umuziki oya mbo en fait nyene ndafise n'ibindi business zindi simzi ngombwa ndavuge umushiro wa mayo shoma kambwire ko ndabibaza so mufise nibikene kwimenya kuko suvati ngo ugomba nyene umuhe dasense ba urazi yuko nta mustar mu rugero ukoresha umaze kwafise umushinga vyemera Revost vraiment kubera iki okay je muri singo none ya je na mukunzi warabihagaritse nige ndimbo nayo yitwa Miss waririmbye ya ege nawe uri kwiririmbira urumva ya Miss nakwe na Alvin ya Miss ni nyene ndi mu rukundo gusarura nawe sindi mu rukundo umenye ko wari umukumbuye yararihe ni Miss uratswa ko usanga nyene agiye musohoka usanga musohoka this man afata indega kagenda na Revost amaze imyaka ingari singo imyaka ingahe bon Afrodil kabisa wachanganya posa sasa hari kaja gashiri kawe mwari kumwe dura kikanye vraiment abastaba buru nimunzi muremera riga ndibisanzwe wageze mumbona ha ego wageze mumbona ego kajaga kuri plage ego Revost tureka ivyo bintu ko ndaze wahavombesha gusa ngo ntagufise turabizi nawe uri kuraraba wihangane ntashaka kuvuga babisanzwe mbo jewe ndumuntu avugisha ukuri mvugisha ukuri jewe mukunzi wanje ndiruka kuvana vuba gose pana vuba gose ndibaze ni umwaka weze uracari mu mbabare rero uracari nje mu baro waje ntushobora kwemera je ndu real nigga. You are a real nigga. Je ndu real nigga, reverse nigga. Nizina ganje. Yeah. Okay. Reverse nigga right. Ego hama Revost turavye indirimbo zose nagenda dodagura umaze kwirimba nte ndirimbo wasoye ukagukora ku mutima ugati bizi indirimbo iyi vraiment ndayemera sana yarantwaye energie. Zose. No, moi ça c'est préférence ugati zose. Kuko ivyo nawe umunsi uzovyara nuzovuga ati ngo je nkundu uyu nankuye. Ndayivuze kubera nyene nashaka kumva mwese afite indirimbo yasohoka ati indirimbo vraiment nanje ndayumvise ndaboneza yuko kuko mu gukompoza uriyumvira donc umaze kwiyumvira umva ndikintu nyene cyatarumva Mega Revost nayo ya rapper mukorana mu Burundi wemera uvuga ati ndakunda ukuntu bakora bose ndabemera bose kuko bose barakora neza kandi bose dusanga umugore umwe dusanga umugore umwe bose urabemera dusanga umugore umwe ndavyumva eske papa wasi ndavyumva basi ninde basi uvuga ati muri abayirimbye bino mu Burundi ba rap ndamukunda nko karona kuvuga ati ndakunda Fizo ndakunda Sapi ndakunda naka eske we navuga ati vraiment mu bayirimbye bose bari mu Burundi ndabemera baririmba neza mugabo nshimye kuvuga oya jewe bose ndabemera kuko jewe kuko turasange umwo wasimihari cyane tena mihari nase kuko je ndumura ari direct okay kuko yoba arimo ibintu byo gucagura abami by'amabeef je narimo ndi muri beef meko presque bench kandi abantu benshi bafite izina nga mu Burundi bose nabajema banje bafite izina donc mbovuga nyene sinzi kwa kuntu babasi sinzi gikwera nje wazi mazige kinini nakora tibo mugabo presque bench nabajema banje donc sivati ngo naka ngo yakora ngo ararenze gusumba ubundi kuko jewe sinje ndumuntu uze wo gukonta manuze ngo ati uno wa mbere ego Revost nanje sindi wa mbere nyishuri kuri amazi atebwo nanje sindi wa mbere Revost niga twitege ikintu cyawe ryari kandi dusuye ko na fans bawe basuye kubona ikintu gishaka kuva ko bakwiteke ryari basi bose sishobora kuvuga umunsi kuko sinzi uko neje ko nzovyuka
donc ushobora kuvyu ashobora ngora prevoir gupfa oya nyine usanga nyene urapanze imana igapanga ivyayo oya basi mu vyo wapanze basi dukwiye mu vyo wapanze imana iheze ibikorwa vy'umuntu jewe ndavye vuba tu sishobora kuvuga ati ngo nukuye canke oya donc uyu mwaka ntuzoye oya kamwe kandi umwaka vuma kweri fo gukora kubaryohera sana fo kuturyohera ego fans ba Revost niga ntimwibagire kuja kuri YouTube warafise channel muge subscribe vraiment muge n'amaje mu ndimbo zose ndimbo ziryoshe cyane kandi ntimwibagire ga subscribe like na share kuri chaîne yacu ya Burundi Flex TV hama Revost turagushimiye cyane vraiment ndagiye sana mbona niteka sana urazi Jewe just nimwe abantu usanga muri hano ndakugara ko cyane Jesus komeze ko muzima ndifo kuba hambo sana tiyatari umva none niki kintu bwe basta nkaho bishima vraiment basta bagoye kuronka niki kintu umva wo hanura kuko vraiment baratugora sana no kuzi boje abandi sinzi bafatiriwe canke mugaba nkunda kubwiye ati niki wanura nk'umuntu wagara aguye kuronka umustar wewe nka wewe umva umpanurira iki mboko kugara biri kwinshi nagandi kugara biratandukanye kandi ari kugara ni byiza kandi ni bibi ni byiza ryari ni bibi ryari ni byiza mu gihe uri kuri agaciro kuko simbaka ngo ati umenyegwe ko umuririmbyi simba umenyegwe kuko ageze kugera concert usanga kukorera bakumenyereye sana cyangwa bamwe bakubona bwo mu burengane usekirasiyo ageze ugira concert ugasanga n'abantu benshi uronse ko cyangwa ujye turamumenyereye si vyiza gute usanga kuba hambo ni vyiza usanga umuntu ushobora kumenya umuhuriye no donc bref no turagushimiye cyane Revost sana namwe gicubwe bakunzi ba Burundi Flex TV kimwe gusa Burundi Flex TV ndagiye cyane vraiment kandi kuyaga namwe ndazana spura promo fond ndagiye cyane vraiment ndaza none muzi kenyera kandi kana kubwenge tu support ndabasaba tu kandi big up sana thank you so much wakoze cyane kutwitabira hama abakunzi mwe kumuradukurikirana mwakoze kurekana ikiganiro cacu kuri mikro yari Henka Carmen inyuma yari Gene Gift ciao ciao